Nunatta karsia siorna amigartooruteqarfiusussatut naatsorsuutigineqaraluartoq sinneqartooruteqangaatsiarpoq. Aalisakkat akiisa pitsaanerunerat namminersorlutillu oqartussat ingerlatseqatigiiffiisa ingerlalluarnerunerat nunatta karsiata 51 millioner koruuninik sinneqartooruteqartippaa. Sapaatip akunnerani Qanorooq siulleq allanittaaq aamma nutaarsiassaateqarpugut, isiginnaarluarisi. Nunatta karsia millionerpassuarnik pisuunnguallappoq. Nunattami karsiata 2016-imut naatsorsuutaat naammassillugit kukkunersiorneqareersimalerput. Amigartooruteqarnissarlu naatsorsuutaasimagaluartoq nunatta karsia sinneqartooruteqarpoq. 2016-imi 260 millionit koruuninik amigartooruteqarnissaq missingersuutaasimagaluarpoq. Aalisakkalli raajallu naatsorsuutigisamit amerlanerusunik nunatta karsianut isertitsissutaapput. Namminersorlutillu oqartussat ingerlatseqatigiiffiutaasa akileraaruteqarnerusimanerat aamma sinneqartooruteqarnermut pisooqataavoq. Nunattalu karsia naatsorsuutaanngitsunik 311 million koruuninik isertitaqarneruvoq. Taamaalilluni nunatta karsia siorna 51 million koruuninik sinneqartooruteqarpoq. Aningaasalli 51 millionit koruunit sinneqartoorutaasut sumut atorneqassappat? SIK-p siulittaasua Grønlandsbankillu pisortaata siunnersuutaat assigiinngeqaat. Nunatta karsiata naatsorsuutaanngitsumik sinneqartooruteqarnera nuannaarutissaagaluartoq SIK-p siulittaasua horaartorpallaanngilaq. Nuannaarutissaagaluarluni kisianni taakkua 51 millionit annertuutut oqaatigineqarsinnaanngillat, kissaatikka qangali nungoreerpakka taakkua marluk taaginnarlugit. 51 millioner koruunit sumut atorneqarsinnaanerani kissaataa siulleq tassaavoq sulisartut aningaasarsiaata ukiuni pingasuni qaffanneqarnissaat. Pingaarnersiuissaaq oqarlungalu ilaasortatta aningaasarsiaat qaffattariaqarput. Taava ukiuni pingasunut taakkua aningaasat atorniarpakka 34 øreinnaasoq ila akunnermut. Grønlandsbankilli pisortaa isumaqarpoq aningaasarsiat qaffannissaat massakkorpiaq piffissaanngitsoq. Altså, det vil jo nok gå lidt ud over konkurrencedygtigheden i Kalaallit Nunaanni unammillersinnaassusermut sunniuteqalaassagunarpoq. Taamatullu inissisimanermi naapertuutinngilaq. Assersuutigalugu ilinniarsimassuseq qaffassarlugu ungasinnerusumut aningaasaliiffigigaanni tamassuma ungasinnerusumi akissarsiat qaffasitsissavai. Maannakkorpiarli tamanna eqqortuugunanngilaq. SIK-p siulittaasuata Grønlandsbankillu pisortaata siunnersuutaat assigiinngeqaat. Bankip pisortaa isumaqarpoq siunissaq ungasinnerusoq isigalugu aaqqissuusseqqinnissaq pisariaqartoq. Så hvis vi skal have en, på lang sigt en Nammanneqarsinnaasumik ineriartussagutta taava ungasinnerusoq isigalugu aaqqissuusseqqissaagut. Naalakkersuisut aaqqissuusseqqinnissartik pilersaarutigimmassuk soorunami nuannaarutissaavoq. Taavalu taakku qanoq naammassineqarnissaat takussallugu pissanganartuuvoq. Det er selvfølgelig spændende at se, hvordan de bliver gennemført. Aqqaluaq B. Egede tamassa. Aningaasanut uku sinneqartoorutaat siunnersuutit assigiinngeqaat. Kisianni ilissi naalakkersuisuninngaanniit uku sinneqartoorut qanoq atussamaarpisi? Tassa siullermik naalakkersuisuni nuannaarutigivarput aningaasanik siorna missingersuusiornermi amigartooruteqangaatsiarluta naalakkersuisut tunuliat qutsermatigut immaqaluunniit naalakkersuisooqatigiit ullumikkut pitsaasumik inissinnissatta tungaanut periarfissilluta. Taavalu siunnersuutit tamaasa tikilluaqquarput naalakkersuisuninngaanniit aamma ukua assigiinngitsut tikkuarneqartut tamaasa siunissami naammassineqartariaqartutut naalakkersuisunut anguniarparput. Tassalu sulineq akilersinnaanerusoq orninniartariaqarparput. Taavalu aamma siunissami pilersaarutit sanaartugassat annertuut aningaasalersorneqarnissaannut aamma periarfissanik atorluaasariaqarput. Tassa suli aalajangiinngilasi? Tassa Inatsisartut aalajangivissavaat, kisianni naalakkersuisuninngaanniit tassa massakkut aningaasatigut pisussaaffigisatit saniatigut kissaatit aammalu siunissami suniarnerluta oqallisigalugu aallartipparput tassa. Taamaaleriarpallu aningaasanik missingersuusiornermut aamma tamakku isummersuutigineqarumaarput. Aqqaluaq B. Egede, tassa missingersuutigineqartut uku nikingasorujussuupput. Iluamik kisitsilluarsimasissaanngilasi? Tassa iluamik kisitsinikuuvugut, taamaammat una aningaasanik missingersuusiarat amigartoortugut naatsorsuutigalugu ukiut naanerani aaqqeriassalluta aalisartitsilluarniarsimavugut pisinnaasarput tamaat. Taavalu aamma aningaasarsiornikkut aqutsilluarniarsaralutta. Taamaalilluta aamma meeqqanut ajornartorsiutinullu allanut aningaasalersuinerput matussusersinnaaniassagatsigit. Aqqaluaq B. Egede, uterfigeqqissavatsigit. Nunatta karsia ingerlalluartuni kisimiinngilaq. Inuit aningaasaateqarnerunerat tuniniaasut assigiinngitsut malugilluarpaat. Biilinimmi aamma tunisisoqarnerujussuuvoq. Biilit siorna tunineqartut 2015-imi tunineqartunut naleqqiullugit 321-nik amerlanerupput. Aamma imerniartarfinni akunnittarfinnilu imigassanik aalakoornartortalinnik tunisisoqarneruvoq. Imigassaq aalakoornartortalik siorna nioqqutigineqartoq eqqunneqartorlu 2015-imut naleqqiullugu katillugu 20.000 literinik angineruvoq. Tamatuma saniatigut sanaartorluartoqarpoq suliffissaaleqisullu ikilillutik. Aqqaluaq B. Egede, ineriartorneq taamaattuassappat, qanoq iliortoqartariaqarpa? Tassa massakkut aningaasarissaarnermut aamma tunngavinneq ilaavoq, sanaartukkat annertuut aningaasarparujussuarnik ingerlaartitsiffiusut, taavalu aamma sulisoqarnikkut sunniuteqarluartut. Inuit aningaasaateqartippaat. Taamaammat siunissami pisariaqarpoq sanaartugassat annertuut qamitinnginnissaat, sanaartorusaartuarnissaq, taavalu aamma aningaasarsiorfissanik nutaanik periarfissarsiortuarnissaq saniatigut, takornariaqarneq, aatsitassarsiorneq. Aamma siunissami isumalluarfigisatsinnut massakkut pilersaarisiorpugut aatsitassarsiorfiit eqqarsaatigalugit ingerlatseqatigiiffiit ingerlalluarput. Taamaammat siunissami aaqqissuusseqqinnissami inuiaqatigiinnut aningaasat siammasinnerusut qulakkeernerisigut aamma soorlu SIK siulittaasuata oqaatigisaatut sulinikkut aningaasarsiorluarneq aamma nassaariniagassaavoq. Taamaammat tassani inuiaqatigiinni oqalliseqatigiinnissarput tullinnguuttussaasoq. Aqqaluaq B. Egede, qujanaq takkussinnaagavit. Qujanaq. Angut kalaaleq 30-nik ukiulik pinngitsaaliissimasutut toqutseriaraluarsimasutullu ullumi ataasinngornermi siusinnerusukkut pisuutinneqartoq immikkut paarisassanngorlugu Københavns Byretsimi pineqaatissinneqarpoq. Angut 30-nik ukiulik arnamik siorna aggustip qaammataani ullaaralaakkut arparujoortumik saassusseriarluni pinngitsaaliissimasutullu pisuutinneqarluni eqqartuunneqarpoq. Angut kalaaleq Tartulundini peqqutigalugu kalaallit peqqissartut illuanni Københavnimiittumi najugaqarsimagaluarpoq. Maannali piffissami killiligaanngitsumik pineqaatissinneqarpoq. Taamaalilluni inuiaqatigiinnut akuliuteqqissinnaasutut eqqartuussisup aalajangiinissaata tungaanut parnaarussaassalluni. Aammattaaq suliamut atatillugu aningaasartuutigineqartut arnamullu pinngitsaalisinnerlugu allunaasamik qimeriaraluakkaminut taarsiisussanngortinneqarpoq. Arnaq 153.040 koruuninik taarsiiffigineqassaaq. B.T.-p ilanngutassiisartua Birger Andersen KNR-imut taama oqarpoq. Nunatsinni politiini politiiusimasoq kanngutsaattuliorsimasutut Eqqartuussisoqarfik Sermersuumiit qaammatini pingasuni pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussatut tallimanngormat pineqaatissinneqarpoq. Angut eqqartuunneqartoq kanngutsaattuliorsimasutut pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngornermini saniatigut katillugit 20.000 koruuninik pineqartunut taarsiiviginnittussanngortinneqarpoq. Angutip pinerlunnini politiitut atorfeqarnermini nalaani pisimanera nassuerutigisimammagu eqqartuussiviup pineqaatissiinini sukannernerulersippaa. Pineqaatissinneqartup illersuisuatalu suliaq Nunatta Eqqartuussisuuneqarfianut suliassanngortippaat pineqartoq kanngutsaattuliorsimannginnerarlugu. Suliaq eqqartuunneqartumut kinguneqareerpoq, tassami politiitut atorfini pineqartup annaavaa. Kangilinnguit septembarimiit sulisoqaqqilissaaq. Kangilinnguani sakkutooqarfiusimasumi sulisut septembarimiit nakkutilliilissasut illersornissaqarfiup Værnefælles Forsvarskommandop tusagassiuutinut nalunaaruteqarput. Issittumi illersornissaqarfiup suliassaqarfii pillugit Danskit Naalakkersuisui, Radikale Venstre aamma Socialdemokratit siorna decembarimi nutaamik isumaqatigiissusiorput. Tamatumalu malitsigisaanik illersornissaqarfiup Kangilinnguit ammaqqittussanngorpaa. Issittumi sakkutooqarfiup 2012-imi qimakkaluarpaa, 2014-imilu matuvinneqarluni. Kangilinnguanili ammaqqinnginnerani illersornissaqarfiup illut piareersaqqaartussanngorpai. innaallagissamut aqqutit ernullu aqqutai suliarineqassammata. Taamaalillutik illut ilaatigut ukiuni tallimani inoqarsimanngitsut suliarineqartussanngorput. Kangilinnguit ammaqqinneqarnissaannut siunertaavoq tapertatut inissisimalissammat, ilaatigut atortussaasiviussaaq toqqorsiviussalluni orsussaasiviussallunilu. Kangilinnguani illersornissamut sungiusartoqartalissaaq ilinniartoqarsinnaalissallunilu. Aamma Issittumi oqartussat atorsinnaalissavaat, soorlu ilisimatusartoqarsinnaanera periarfissaalissalluni. Royal Arctic Linep inniminniinermut sullississutaa nutaaq nassiussanut ajornartorsiortitsivoq. Brugseni Nuummiittup nioqqutissai sineriammi illoqarfiit assigiinngitsunut ingerlanneqartussaagaluit Nuummut niuneqartarneranik ilaatigut kinguneqarpoq. Umiarsuaq Danmarkimiit pajuttoq nioqqutissanik allarpassuarnillu usisoq Nuummut tikissimalerpoq. Umiarsuarli tikereeraluartoq nioqqutissat Brugsenimukartussaagaluartut ilaatigut apuunneq ajorput. Det forstyrrer os en hel del i vores mulighed for at få vores varer udleveret. Nioqqutissat piffissaq eqqorlugu tunniunneqartarneranut akornusersuisorujussuuvoq. Containerit kiisalu nassiussat annikinnerusut uani pineqarput. Brugsenimi nioqqutissat pisiniarfimmut eqqussuunneqaleruttorput. Pisiniarfimmili nalaatagaat ilaatigut nuannerpallaartarsimanngillat. Jamen, kunderne kommer ind i vores forretning, blandt andet her i Nuuk. Pisiniat soorlu maani Nuummi nioqqutissat piginngisagut apersuutigisarpaat piffissarlu eqqorlugu tunniussinnaasanngilagut. Ilaatigut umiarsuup kinguaattoorneranik pissuteqartarpoq, tamannalu paasinarpoq. Ilaatigulli RAL-imi systemi pissutaasarpoq. Taamaaligaangallu suleqatiginiarneri ajornakusoortarpoq, nioqqutissallu tiguniarneri sivisusarluni. Taamaalilluta nioqqutissanik amigaateqalersarluta. Royal Arctic Line omstilling. Royal Arctic Linemi inniminniinermut sullississutaa martsimi taarsersorneqarpoq. Taamaasilluni sullississut pingasoqiusanngorluni. Sullississut 1998-imili atorneqartoq taarsertariaqalivissimavoq. Vi har en ny strategi om, at vi vil gøre det nemmere at handle med Grønland. Det betyder, at vi Kalaallit Nunaat avaqqullugu suliniarluta pilersaaruteqarpugut. Taamaaliorniaruttalu umiarsualiviit nunatta Danmarkillu tulattarfiisa avataanut tulattalertussaavugut. Taamaammat umiarsualiviit allat attaveqatiginiarutsigit sullississuterput taarsertariaqarparput. Atortullu taarsersornerat akornusersuilaavissorpoq. Vi har blandt andet haft problemer med, at det bookingsystem, Inniminniinermut sullississutitta nutaap atulernerani ilaatigut systemi assigiinngitsut suleqatigiissinnaannginnerannik kinguneqarpoq. Taamaasilluni containerit ilaasa immerneqarnissaat puigortoortarparput. Taamaasillunilu sullitatta tigusassatik piffissaq eqqorlugu tigunngitsoortarlugit. Brugsenimi nioqqutissat tikisinnerini allagartaa tiginngitsoorsimasarpaat. Namminerlu sianeraangamik piaarinaatsoornerinnakkut nioqqutissat containerimiittut sissiukkamiittut paasineqartarput. Taamaattoqarnera RAL-imiit aaqqiiviginiarlugu ulappupput. Vi håber inden for den næste måned, at Neriuppugut qaammatip tulliani suna tamarmi inissisimassasoq. Nittartakkakkut naapittarfinni soorlu Facebookikkut Snapchatkikkulluunniit tamataqanngingajalluni assiliinerit ulorianarsinnaapput. Taamaattumik meeqqat atuarfianni angajulliit atuartinneqarnerini tamataqanngitsunik assinik avitseqatigiittarnermut tunngasunik paasissutissiisarnerup eqqunneqarsinnaanissaanik Demokraatit siunnersuuteqarput. Tamataqanngingajattunik assileeriarluni nittartakkakkut naapittarfinni soorlu Facebookikkut imaluunniit Snapchatikkut nassiussisarneq inuusuttuaqqat akornanni ilisarineqarpoq. Ja, soorlu tusaamasaa soorlu taamaasiinnaavittarami soorlu ila Justin Bieber ulupparutaannaaginnaavisoq soorlu. Taamaaginnaavitarami taava ilaarniarsorikujalli aamma kakkanniarsorikujalli immaqa aamma nassiussisarneq. Michelle Andersen, 15-inik ukioqarpoq, meeqqallu atuarfianni 10. klasserluni. Taanna Nakuusami meeqqat isummersorfiani ilaasortaavoq. Tamataqanngingajallunilu assiliisarnerit kingunipiloqarsinnaasut isumaqarpoq. Arlaannik kukkusumik nassiuttoorsinnaagamiuk, taava aamma immaqa screenshottersinnaallugu. Taava soorlu ingerlateqqittoqattaaruni taanna assut, taava inuit eqqarsalissappat soorlu siunissami una maani niviarsiaq imaluunniit nukappiaraq taamani nassiussinnikuusoq. Maannali Demokraatit siunnersuuteqarput meeqqat atuarfianni angajulliit atuartinneqarnerini MMS imaluunniit nittartakkakkut naapittarfikkut tamataqanngitsunik assinik avitseqatigiittarnermut tunngasunik paasissutissiisarnerup eqqunneqarnissaanik. Akisussaaffigisariaqarparput innuttagut nunatsinni toqqissisimanartumik siunissami imminut innarlernatik suliffittaarnissaminnut immaqaluunniit siunissaminni inersimasunngorlutik toqqissillutik inuusinnaaniassammata. Tamannalu ilinniartitaanermut naalakkersuisumit aamma taperserneqarpoq. Taamaattumillu atuarfinni ilikkagassatut anguniagassat ukiaru Inatsisartut ataatsimiinnissaanni nalunaarusiami saqqummertussami ilanngunneqarniarpoq. Meeqqammi illersorneqartariaqarput. Taamaammat illersugassagutta, taavalu aamma inuiaqatigiit taamatut iliortarnera allanngortissagutsigu, taava meeqqat aallaavigalugit iliuuseqarnissaq taanna avaqqunneqarsinnaanngilaq. Siunnersuullu piviusunngorpat iluaqutaaffeqarluarsinnaasoq Michelle Andersen isumaqarpoq. Pitsaassaqaaq pissutigalugu ilaa amerlanerit nalusaramiuk, taakku arlaannik nassiussigaluarunik taava siunissaanut aserorterisinnaagami. Siunnersuut ullumi aappassaaneerneqarmat Inatsisartunit akuersissutigineqarluni taasissutigineqarpoq. Inatsisartullu ukiaru ataatsimiinneranni nalunaarusiaq saqqummiunneqartoq akuersissutigineqassappat siunnersuut aappaagu atuutilersinnaassaaq. USA-mi præsidenti Donald Trump kangiani Qiterlermut tikeraarpoq. Israelimullu tikeraarnermini Jerusalemimi qarmaq qiasarfik aamma takusarpaa. Taamaalilluni oqaluttuarisaanermi siullerpaamik USA-mi præsidentitut atuuffeqartup qarmaq qiasarfik pisortatigoortumik takusarpaa. Trump kingoraakkaminiit Obamamiit Israelimut inussiarnernerusutut nalilerniarneqartarpoq. Taamaattumillu tikeraarnissaa pissangatigineqarsimaqaaq. Trumpip nulianilu Israelimut tikeraarnertik aqagu naammassissavaat. Nunarsuarmi qaqqap portunersaanut Mount Everestimut qaqiniartut sisamat sapaatip akunnerata naanerani ajunaarput. Ajunaartuni sisamaasuni ataaseq Slovakiaminngaanneerpoq, ataaseq Amerikameerluni, allallu marluk Australiameerlutillu Indiameersuupput. Ukiut marluk matuma siorna aputip sisoornera 18-inik ajunaartoqarnerani kinguneqartoq eqqaassanngikkaanni aatsaat taama amerlatigisut piffissap taama sivikitsigisup iluani ajunaarput. Mount Everest pisarnerminiit kiannerulluni anorlersorsuusimavoq. Taamaanneralu amerlasuut qatsissumik napparsimalerlutik toqunerannik kinguneqarpoq. Qajartorneq, sikkilerneq arpannerlu. Aasianni maajimi peqqissuusamik aaqqissuussisartut arfininngormat ukiut sisamassaat triathlonitsitsimmata timersuutit taakku pingasut unammissutigineqarput. Qajartortoqarneralu ussagassutaasut ilagaat. Qassiusi? Asuki. Aasianni maajimi peqqissuusaq arfininngormat triathlonernitsitsimmat tassa timersuutit assigiinngitsut pingasut atorlugit unammisitsimmat aliikkutaavissorpoq. Qajartortoqartussaanera ussagassutaagami aamma. Ullumikkut Grønlandsbanki ukiuni 50-ini nalliuttorsiorneranut atatillugu triathloni ingerlanneqarpoq. Aasiaat qajaq suleqatigalugu Aasianni maajimi peqqissuussaat taavalu GU qajariaa atorlugit ingerlanneqarluni. Tassa maaji qaammataaleraangat ukiut tamaasa pisalernikoq timersorluni oqittumik susassaqartitsinerit kikkunnilluunniit peqataaffigineqarsinnaasut ingerlanneqalertarput, soorlu arfininngormat pisoq tassalu qeqertannguaq kaajallallugu qajartornertalerlugu triathlonernititsineq. Nuannarineqartartorujuuvoq triathloni, ukioq manna holdit assigiinngitsut 12-it peqataapput. Arnat immikkut, angutit immikkut, taama mixeqarpoq akuleriit immikkut. Maajimi peqqissuusami aaqqissuisut ukioq manna aasiit timersornikkut illoqarfimmiunut susassaqartitsinissartik pilersaarusiorluarsimavaat. Pisoqallattaaginnaavippoq aamma soorlu aqagu Aasianni nukittuneqqusaanneq ingerlanneqartussaavoq, Aasiaat timersortarfiat nammineerluni ingerlataa. Arnanut angutinut akuleriinnullu arfininngormat triathlonерtitsisoqarmat ajugaasut tamarmik Grønlandsbankimit assigiinngitsunik pinnapput. Tapersersuisorusuttaratta tamakkununnga assigiinngitsunut aaqqissuussanut aamma assersuutigalugu peqatigiiffinnut, timersoqatigiiffinnut aamma aningaasaliisarpugut. Soorunami aamma ukioq manna Grønlandsbankimi ukiut 50-inngortorsiorneq atatillugu aamma tassani peqataarusussimavagut. Maajimilu pisussanut tunngatillugu aaqqissuisut uninngaannarsimanngillat. Eqaarsaartitsinerit, pisuttuartitsinerit, arpatsitsinerit, innarluutilinnullu timigissartitsinerit aamma aaqqissuunneqarput. Ullut tamaasa assigiinngitsunik sammisaqartarpoq, ullormut minnerpaamik immaqa marlunnik sutitsisoqartarpoq. Inuit namminneq piumassutsiminnik aamma peqatigiiffiit aamma namminneerlutik aaqqissuussaat. Avalaannangajapput, ja. Aasianni triathlonertoqarnerani arnani ajugaasuupput Iligiit anaanarasaat, angutini ajugaasuupput Mittarfeqarfik. Tamanna saniatigut angutit arnallu iligiiaarlutik unammineranni Iligiit Olsen-banden ajugaasuupput. Olsen-bandenimiit Qanorooq naanialissavarput, tamakkuupput unnuk manna takutissinnaasagut, aqagu nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.